อิงเดงคริกทอมซอริโจมหังเกเทกตาลอนปอนเจียพันกิปาจิทางปอนลาซอนสิปินินิพายปลีมาติยองอาชิกโลสุรหินิราเองก็รับพอนมบอริงก็ไรซีบอร์จันคอนสติทูเอนซีเกปาร์โลซอริโจรองอิงเดงคริกทอมมหังเกเทกตาลอนปอนเจียพันจิสิกเชดังปอนบอมโลลาเป็นแกนปาร์ตาลาบังโซคาร์ชูปอนเจียลองอาลุฮีสิตาเมKarbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Aphansi Chupa Ponji Lapenke Guest of Honor Bangke Local EM Akehai Surjorong Par Surupathar MAC Kadom Tirang Pian Parta Ketheki Dinga Tumaphan Chupa Ponji Pinenga Singkan Ke Pusi Reception Committee Made Chihek Pen RC Mepu Desoy Tiron Pen Perang Ke Athengno Lam Thedang Pachinidon La sipining aningkan ke ingdeng cricket hom sodricho mahang ke the katalon ponjia long ke damtang aningkan marathon race ki bipon ason thak thaksi pining le thota bipon thupolake half marathon race bin so arloso phan pusi pachini pon la pen isi birta ki medu thulang pining a farman half marathon race along nang chipate dunji lake karbiang long pen chot kalisi kaprega tim pen sitame nang chipate dunji pusi nang pachini don La pen marathon race details kachini ji aphan mate angton alam kachini ji aphan ke live screen along konte ki bipona number mate ladak le nang litum humri ignon lalo tang ton alam nang litum chini pon igji tangte alang litum alam theke klar dak pen kachini ji aphan lang iksina Bokajan pen nakepale abirta Northeast Inglong News Peninil tum kopi potak sila bang so perang ke bang tum papon map long te nilitum non ke bang ji ingdeng kriketom sot ri chorong mahang ke thai kani ka talon ponji la ke non ke bang ji 13 December 2025 la se soani phan nilitum reception committee hoi pen peniladak borjan ha war mate bokajan ha war mate karbing longa rada tum phan isi message ke piang tong la pan lo nilitum Piningan ke ningkan cricket home labang so ke chok bon po lasin litom dak sot richo arong kidu ke thak pen nak lok kaprek nilitom dak kaching thor war side tame long bom lo manon nang li ta do la lasi lasorni bangke nilitom mission me advance labang so ka talon tame pat chun bon po lasi pinangan ladak nilitom kachisi kachedang bon se tame do lo nilitom mo alui sarpo chup haponji lake Ilitum kaching hon man kedo Dr. Tuliram Ronghang CM Karbing Long Autonomous Council alang li phansi alui sarpo man bang chuphawan po lapen lasona thasi guest of honor long bangke man kedo Amar Singh Tiso MP lasona thasi ilitum kaching hon local MEC ang pata EM Sar Sorjorong Par alang li phans tame chuphapon lasona thasi ako Akehai pi kadom terang pi MEC Surupathar alang li tuman si chophapon lo lasi lason dasi da kaprek board chairman nomhan tame ka chophapon dola lapenda student organization cultural organization bendak lo dak nili tum te bok tera tumhan tame ronga sa robasar sarkari sarkaman tumhan tame ka chophapon do lasi lasoni kaddo be arat tumhan mate man ke do tumhan tame si chuniri la pahan lo nangli tumhan laswarni bang nangli tum RD nange pidui phansin nili tum hin pen chunuri padopon lo ha swarni phan ka chisik pon la ke nili tum jai mek la pon lo ke chengsi bang ke baji truck pen bang ke half marathon race dopon po la pen baji truck si bang ke min get kangpu la pen stage kangpu dopon po la pen baji ner ke bang ke la ke karbikur pho phan amilur ke kai ase la so long bang ke kachari point amila pon lo sodri cho milur ke kai point la ke sundor ingti ex Vice Chairman Bokan Municipal Board lapen lijang amil kai point bang Sombor Singh inti tungjang bang ke anon killing GB ason thasi hanjang bang ke Sri Komolbe ijang bang ke Sri Chandro Tiso kronjang bang ke Sri Laichan Teron ason thasi 8:30 apor bang ke pathu parong ro sitami do ponji lapen 9:30 bang ke rong isi leader tum chingwai dopo ang parta rong isi tum han kachar cho amai padobon po laso phi bangken litum baji kebra jitte ma ti break doji tapen baji si pen bangke ratamai pi padopon pong pada laso along si
ala len pata sitami ron pon pu pusidang litom program sedol long teng man padu pon lo nasi pini litom la sa pherang ke long pen kapaklang pe alam the ke lan vel lo nasi pini tong sikot pen pherang ke atum stamen an chetong non pot alang litom man se choro parlo nasi pini alam the bang lan vel lo karlo nam tu channel phan kardo bajero niltum ladak sorichu arat matangte dak non sorichu amhang ke thegani December 13 la pen angdeng ta 13 lo asila bangsu ahut pachi tonun si dak sorichu youth club ahin pen la half marathon la bangsu ajai mek bang biponji madangte pining pan ke ingdeng thompo third marathon la boson lo asila bangsu long niltum sorichu youth club pen kachuningri madangte karbeng long arat aphan same chuningri pon lo jela bangsu marathon along sport aning ke hangatum madangte marathon ke kat veratum atuman sami je labangsu along participant dunji phan si chuhang pon lo athe online mas tami chok lapen offline tami chok ji lasinang tum karbeng long atok anu kiduan la labangsu pini labangsu channel long nang tum ke thek long pen dak contact number madangti advertisements tami nang tum long ponji lasin labangsu long contact pon pen nang tum kiwang pen ladak 13 foundation di Soricho village labangso along tabi nang ki dunji phasi chuning ri lo lapian isi biota ki mitho bangke lahan lo je pine bangke or kar benglong chot kali all assam pen tami participate atu wangji lapian all assam pen abad tami non pine contact pen nang libomlang Arunachal Pradesh pen tami contact si dolo hab pen atum sami participate wangji pusi etum pan biota nang lelo lapian UP matangte Uttar Pradesh asitian tum sami labangso half marathon long nang chipati donji phan wangji posi berta nang lelo lasi ladak don future bangke all India laposon si ladak mande tahai lasi kadu kabe karbeng long ara tum sami labangso half marathon long nang jonon phasi jang pon lo si ke facilities bangke lan lo t-shirt sami long ponji lapen complete medal batangte complete certificates tami longbonji lapen prize tami mission a prize tami longbonji si lahan lo pasini